Up yo, kembali lagi bersama gua Hydro Art. Oke, sebelum memulai video ini, alangkah baiknya buat kalian semua untuk like video ini dan jangan lupa subscribe video ini ya, supaya gua bisa lebih semangat lagi dalam buat tutorial beatbox buat kalian. Oke, hari ini gua akan buat tutorial tentang granulizer. Oke, gimana suaranya atau bunyinya? Seperti ini. Ya, seperti itu. Oke, yang pertama-tama yang perlu kalian perlukan dalam sound effect ini adalah mengucapkan huruf R, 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 R. Oke, ketika kalian mengucapkan huruf R, maka lidah kalian akan bergetar seperti ini. R, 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 R. Oke, dan yang kalian butuhkan adalah R-nya itu. R, R, R. Ya, seperti itu. Dan kemudian jika kalian sudah menemukan suara R, getaran atau getarannya itu R, R, langsung saja kalian padatkan hingga jadi seperti ini. Ditambah dengan membuang napas. Sekali lagi. Pertama, kalimat atau huruf R, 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 R. Setelah itu dijadikan seperti ini. Caranya dengan cara membuang napas, digabungkan dengan suara getaran yang ada di lidah tadi. Jadi oke, seperti itu. Contoh beat dari granulizer ini seperti ini. Oke, seperti itu. Oke, sekian dulu video tutorial dari saya. Semoga bermanfaat dan jangan lupa sekali lagi buat subscribe ya. Oke, sampai jumpa di video tutorial selanjutnya.